Magliù, questa è la fine di un matrimonio, come lo dico, cioè non sapete che errore state facendo Allora, mentre beve deve dire ti amo, ti amo finale No, allora, ti amo finale Una sorta di reply Vai, lo fai a dichiarazione Un momento che ti ho visto ho capito che tua mamma faceva una sangria buona Ragazzi, fermi tu Fermi tutti, il Camerondiaz che ha regannato è mia mamma Non rovinate tutto Vabbè, metti giù, metti giù